uThabede wayehlabelela ziphi ihlabelelo? Wayehlabelela siphi isihlabelelo? Awu. Lazi iningi ihlabelelo. Sithethelele Nkosi yethu, sithethelele Jehova, sithethelele izono zethu, sithethelele Jehova. Thixo wawo khokho bethu, sikhumbule Jehova, uzosikhulula Nkosi, siyiziboshwe emhlabeni. Ingoma zasekufomeni. Kumfundisi uThabede. Oh, kexwayani abaprofiti bamanga, abezayini bembathiso kwemvumo, kanti ngaphakathi bayizimpisi ey'phangayo. Niyawuba zingezithelo zabo, khona iNkosi yakusho kubo, ithi angizange nginazi, sukani kimi nabenzi bokubi, yini emlilweni ophakade. Siyaqhubeka nje. Siyaqhubeka. Ethi uzibahawukela abafelokazi ney'ntandane zabo. Uma usendleleni indlela yokuphila ophakade inamatshe, inameva, bona bayingcozana abahamba ngayo, bayihamba noJesu Kristu, bona bophalabo abalimeleyo emanxebeni abuhlungu, uze ubahawukele abakhulayo, ubasize ngomthandazo, cela uJesu ngomthandazo, akuthumele uMoya oNgcwele, aze akunike nesibindi isakhe sokuhamba emva kwakhe, bona bophalabo abalimeleyo emanxebeni abuhlungu, uze ubahawukele abakhulayo, ubasize ngomthandazo, cela uJesu ngomthandazo, akuthumele uMoya oNgcwele, aze akunike nesibindi isakhe sokuhamba emva kwakhe. Iyaqhubeka. Iyaqhubeka. Umfundisi uThabede ngokwazi kwakho. Wasinikwa ihlabelela iNkosi Ilanga noma yathini ngehlabelela iNkosi Ilanga kuwe? Yathi la ifika iNkosi
ilanga entethelelweni yazicela yathi ngicela ihlabelelo zikaThabetha. Kwatholakala ukuthi sesithathwe nguMaseko Nkanyezi isihlabelelo samama esasi ukuthi zingavela zibhalwe zathathwa nguMaseko Nkanyezi. Uyambona Nkanyezi kwatholakala ukuthi vele wathi nje ubaba ngicela onesihlabelelo somfundisi uThabetha. Hawu kwathiwa ukuthi sezathathwa nguMaseko. Bathunywa kanjani ubaba uNtombela nomama Maseko ezweni laseSwazini? Uthi bafika kanjani? Bathunywa eSwazini. Bathunywa ubani? Bathunywa yamakhosi. Yathi hambani nilishumayele. Angithi phela lapho-ke umama ozala mina wabona iwela uphongolo, wafica amadoda amabili emile. Hawu manje lena enye inyoka, hayi nje umuntu, inyoka ithatha itshe, inyoka ishaya umama, athi bhu lo ophethe isihlangu samaSwazi. Ifike leli tshe lishayela, athi ungesabi sizayinqoba le nyoka. Nembala-ke vele kwavela ukuhlupheka kanjaninjanyana, kwase kuyakhanya ukuthi wo nansi le nyoka uyona ahlubula ubaba. Ufika kanjani? Uthunywa ngubani eSwazini? Akezange. Uthunywa ngubani eSwazini? Inkosi Ilanga noma umfundisi uThabetha? Uthunywa ngumfundisi uThabetha. Uthini? Uthi hamba uyoshumayela uze uyofika neko lamaswazi. Uzofika kwaLamaswazi. Usho ugogo laMaseko. ULamaseko phela ungumntanakhe, wamcela kubazali bakhe, bavele bamnika aseyinkosazana. Ucelwa nje ngobaba usekuphumuleni uhlala khona. Ekuphumuleni eKayeni. Ekuphumuleni eFryhead. Kwase kuthi-ke lo mfundisi uThabetha wathatha anti Lekhina. Abe umfundisi uThabetha abe nenkinga ukungathola abantwana. Manje-ke ufuna umuntu azamzalela ngoba ithi mayifikile inkosi Ilanga lithi hawu Thabetha, hawu manje sowuzawuzofa nje wena ungasenamntwana. Njengoba phela nakho amakhosazana akhona yini ungayiboni. Wathi bekwanele mina bekwanele kodwa nje ngoba naku uyasho sengizayithatha enye inkosazana. Wathatha lo anti Lekhina. Kwase kuvele kuphambana-ke akusekho kulotsholwa phela ngoba nobaba uthi nithatha umntanami umntanakhe ngulaMaseko phela, lamkhiphele iy'nkomo wamlobola. Wathi ngiyafuna ukuthi lo mntwana agane masathanda. Wathi ngifuna agane masathanda, angagani ngokuthi ngoba nangu uhluphekile. Nembala-ke vele. Qhubeka Ntombela. Uma efika-ke uThabetha sowuthatha-ke uNtombela naMaseko. Uthi abahambe boshumayela. Bawushumayela eSwazini. Bawushumayela eSwazini. Uze indaba yashem ifike eSwazini. Uze ifike nje eSwazini. Yafikiswa yibo. Yafikiswa babethunywe kulo Thabetha. Waqala wabakhela kuqala. Wathi lesikhathi sekuzawungena uLaMaseko, wathi phumani nonke nihalalise. Baphuma bonke amakhosazana akhona nawo sekuphumuleni, athi halala. Hawu
kanti sihalalisela wena Juliet, kusho lamakhosazana. Kanti ubaba uthi asihalakise nje, kanti ngoba kuzawufika wena, azawufika lo mama. Ayohlala entethelelweni phela, ayohlala entethelelweni. Awushumayela ivangeli. Wathi iphumani lonke ndihalalise. Ukuthi bathi amakhosazana simangele thina ukuthi ubaba uthi asihalalise kwenze njani yini. Kanti sihalalisela wena. Wathi hayi asisahalisanga. Amakhosazana samcocela lo mama. Athi asisahalalisanga. Siyabonga mkhokheli wenkosi. Yebo Thabela. Siyathanda ukuzizwa lezi ndaba. Yebo. Ngoba thina sinabantwana abancane. Nkosi yami. Asazi indaba kaShembe zihambe zilokhu bahamba kanjani. Nembala. Siyafisa ukwazi. Yebo. Themba azawungena esazini. Ayobekwa entetheleleni. Ayongena edudusini. Kwakwenzekalani. Yebo. Inkosi yafika ngakhe inkosi la ngekutheleni. Angizwa. Yafika ngakhe inkosi la ngekutheleni. Entethelelweni. Yafika kanye. Inkosi inyanga yezulu le. Inkosi inyanga yezulu. Angisakhumbuli kodwa nje ngiyakhumbula kufika ilanga. Nenyanga yezulu ifike. Nenyanga yezulu angathi yafika sisekuphumuleni. Entetheleni yafika ethelweni. Yafika. Yafika. Siyabonga.